Ramei Salem, nzianmei nunc guayna khou tiipat re. Gayna bam gay khang e twna lwm e. Maansei hei ni Ravguangc ta thungc ku e twmei thu nzianmei nunc guay le twna mata khatna sini Ravguangc tuang lat hei kathay cham khang kaganv tiiloumei ta thungc ku e. Khatni aniu bammei hei kabam baih baihna bam bam sini, heikumhmei tuang kachaeng gaymei aniu le alam nuh khang tiiloumei khang tei kaluaina Ravguangc ta thungc ku e. Heikumna aniu ruina James tuang series hei ta kaina bam tuang the, kumna sei ni ta kaluai da kho. Heikumna sei tuang parou bam hei thu, panduk 2 tuang puat 14 khou ruina 17 ta the. Ai pa palak khe kaganv save sw khang, heikumna tiikupui the, nzianlouna nangniw rana palou pu o, kumna nangniw rana ni Bible tei phak pana, kumna urailou pu o twmei ta zaenghuaylou e. Heikumna sei tuang Bible tuang bam khou, James ruina khatni Ravguangc rui mbu layna aniu meic guayna khou sei katiuloumei hei thu, lwmmei tuang panty tuang lam e. Heikiu thu, kamei ruina sa e, lwmmei twmei hei taanv mak e tei nsa de. Lwmmei hei taanv ruina nsilou dam mak ge tei thu, theihmei la khatna de. Heikumhmei ram lwm tei thu, kalingmei ram lwm ram mak ge twna James ruina kumna tanna salou e. Heikumna nangniw ningtow khang e aniu hei tuang James tuang series hei kahaw rap tu khou ai salou kamei tei, kalam kiu thu, James ruina samei le, Paul hei samei hei baihmei timei thu, Bible khou hei, hei tuang James tuang latrik hei lou khou ni lou na ni twna scholars pang hei kaphiatna, tingkum 300 dau kaphiat guang kan tuang the. Tiki tuang khamh khou meic guayna ruina chwn kumlou ta kan e, hei kiu thu kum bo tiki, Paul ruina hi bam sini, James rui hi bam sini, kaipouc Ravguangc tuang lat diki cho, Ravguangc ruina lat ti diki, Ravguangc rui thu heikumhmei tu contradiction khat si tii pat bam mak ge twna kaniw hei aman kakhan the. Heikumna nkham khou thu kaniw rui the, James ni nchumh de, Paul ni nchumh de na sa kan e. Kanei khou baihmei thu tukum bo tiki, Paul rui samei thu, nang ram lwm paan khou ruina nang ring the tw tuang the. Nang lwmmei paan khou nang ring the tw the. James rui thu nang lwmmei ta na ruina biu mak ge, nang taanv rui ni dinc dat ni di e tw the si. Kum twna contradiction tei nai tw tuang e na. Tiki, aniu ruina tha e, Paul ruina sa bammei thu Ravguangc hu khou, Ravguangc hu khou, Poubauhmei ai, nang ta kaipouc the, loulou the, ai nang khou lwm the twna salou kan ni thu, Ravguangc khou tu nuh the, biu the hei di da. Kalam kiu thu Ravguangc ruina thu nang lungning ta how the. Nang ruina sa bammei ta nchumhmei ni, latmei ni, kamei thay the. Heikumna kaling ni e tw tei thu, Ravguangc rui thayna nang ta kanlou pun the. Tiki thu James rui samei thu, hei tei thu Ravguangc khang tiki maansei hu khou the, James rui samei thu. Maansei hu khou thu, aniu thu Ravguangc ramh ti bam thu, nang mu sa ra ai thu, Ravguangc khou lwmloumei pu de, twna sa twna, o, twna lwm ra khang thay mak ge, nang taanv ni dinc dat ni de tw tuang the. Kalam kiu thu maansei lungning hei aniu how gut mak ge, how ngam mak ge. Heikum twna James rui maansei hu khou thu, ai lwmmei, Ravguangc na the, ai Christianmei e twna biu mak ge, nang taanv ruina dinc ni de, nang lat sa, nang thiak rui, nang kheiliak khou ruina dinc ni de. Maansei khang khat ti hei convince sw khang nang taanv rui dinc dat ni de tw tuang the. Heikumna James rui mbu layna sa e. Aniu mazi khang kha lwm the twmei hei ruina biu mak ge, nang taanv rui dinc ni de tw the. Nzianmei nunc guay le, aniu tuang churches guayna khou, kandih kapwm guayna khou zauc pui thu, maansei hei ching ching lak lak, Ravguangc khou ai lwmloumei the twna kaniw mung sa thu sa bam the tiki khou ta ruina taanv ra tuang, khou ta mathangc ta kai dat mak tuang. Heikum tina church khou problem daihmei hei the. Kalam kiu thu Ravguangc khou ai lwm the, duilup the, church khou azat ni chalou tang the, twlou ra mak hei khou ta ruina khat sini kalum dat mak tuang. Hei ta ruina ata kanlou puni the twna ning alum mak gaymei Christian azuh nai the. Heikum tina Ravguangc ruina hei twna tu biu mak ge tw tuang the. Heikumhmei tuang maansei nunc rui thu tukum bo tw tiki Ravguangc tuang kheiliak khou lungczay khang ni sw dat ngam khe. Kaininglou gaymei tei nzian dat mak khe. Ravguangc tuang guangcdic khatni khat si sw dat mak khe. Karana kakhang kakhang, kakhang na kha, kaang khang na kha sw. Kandih tuang chwn khou luplou dat. Karara ki ta church building khou guang ku ni khou guang ku. Hei tu ruina pianmei, hei tu rui biuhmei swna bam tu. Kabaihmei tingmik thu, kandih tuang chwn khou lungc de. Ravguangc khou lwmlou makmei nunc le lwmloumei nunc hei khianna dam khe. Thay pat dam khe, how pat dam khe. Khiannamei twmei kiu, hei niw kak khou khiannamei twmei kiu, karara kana ka church building khou guangmei ta. Heikumhmei ta thu Ravguangc ruina thaylou mak ge, hei ta thu latmei lwmmei de, hei ta thu Ravguangc rui kalou ngam mak ge tw tuang e. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc rui kahawmei thu, Ravguangc khou ai lwmloumei na the twna aniu taanv ruina dinc pat dat khang, Ravguangc tuang kheiliak ta layluina lungc laylui khang, katuang lat ta kathay khang, katuang lat ta kathaymei tei piu khang, akhatni kaininglau gaymei ta nzian khang, kandih tuang guangcdic, Ravguangc tuang guangcdic khou hei aniu hei gayna taanv pat khang, Ravguangc tuang khwan, Ravguangc tuang baanc, Ravguangc tuang phay swna, Ravguangc phaan swna kandih aniu lungc mak khou lungcloumei tei kalingmei tuang lwmloumei nac nunc the. Ravguangc nac ling pang kiu the. Heikumna heikumhmei nac kiu aniu sw khou twna kariaklou ni e. Heikumna Ravguangc ruina sei tanna sana bam the. Kalingmei tuang lwmmei tei nangniw khou naimei sw kandiu, sw khang karam o tw tuang the. Kumna aniu khang thu, asei hei ruina hapta kaneimei the, church building lockdown swloumei hei. Heikumna zingbangc ta ruina tingtow e, twmei thu, hapta ruh daw gut dat pung de e, kai nganv khou lockdown sw nimei tu e. Hei hei kanak puni de e kummei tei thu. Heikumna rui ai rui kakhat ne, church tuang building hei timbang bammei hei Ravguangc ruina aniu khang kage naimei, aniu khang gaeng khang gay khang de twmei ta ai thu alungning khou nthanna thay the. Hei ki thu tukumh bo tiki aniu mansei gaymei thu Ravguangc khou lwmloumei na the twna saloumei khou twna ruina taanv lana, aniu tuang local church, aniu tuang ravkai tuang building khou hei lungh gutmei hei mansei e gaylang tina. Heikumhmei ta Ravguangc tuang simrui tuang taanv taanmei twmei hei tuang church tuang program paeng hei taanv mak nga, church tuang building khatni kaniw tuang program khou rana aniu hei lungh gut lang twmei thu Ravguangc ruina hei, hei ta thu anac ling sw khang nangniw ngam nin tu ram mak ge. Anac ling sw nimei thu kapaeng hang ruina, nang lungning khou rui, nang khou rui, nang kai khou rui kahaw ni de twna Ravguangc rui aniu khang chamlou mak khang e twna ning e. Ravguangc tuang ravkai tuang building hei mata khat timbangclou lana, mi tuang chance hei aniu khang hei Ravguangc nac ling kiu sw khang, aniu tuang lwmmei panty hei ntipmei hei nai kaniw khang Ravguangc ruina kaganv hei laalou tuang khang e twna ai thu laalou the. Nzianmei nunc guay le, laalou bammei ganv khou hei aniu laalou khou kazap khou twmei ta ai salou ni e. Gaanv sa ruina thu church thei the, church is dead twna sa e. Thei mak ge, theimei phaan ring bam the, zip bammei khou tei ruina rak pat nang ta thu revival guang bam the church khou. Ravguangc tuang lat kathay zam makmei nunc kathayna bam the, kalum zam makmei nunc kaniw khung keyna kalum bam gay the. Ravguangc tuang taanv taanc pat ngam makmei nunc guay rui ta taanc bamna bam gay the. Church hei ring bam the, revival guang bam the. Mi hei Ravguangc tuang plan tei khou ngai twna ning e. Nzianmei nunc guay le, laalouna bammei ganv khou hei Ravguangc tuang taanv hei aniu taanc pat khou, gayna taanc pat khou, Ravguangc tuang lat hei kathay gay la khou, Ravguangc le twna aniu na kalingmei nac ki sw khou twmei salou ni e. Gaanv sa ruina tu kumna pastor aniu kai khou swmlouna kumna Ravguangc tuang taanv taanc pat nina tu e. Nzianmei nunc guay le, nangniw tuang phone hei zay tha tho. Phone zay thana kainilou gaymei ta kau tho, nang pam nang raumei ta kau o. Kairey reymei nunc tei zay thalou tio, Bible hei palou tio, lu swlou tio, music pululou tio. Thowkumhmei tu na sam din sui tamru lou guang, lou bam gaymei ni nai the. Gaanv sa tu syan mak tu ni, kaganv mak tu ni, liu bau mak tu ni, liu ngam mak tu ni, ngam makmei na, asa na bam kana hei kumh guay tei ni syan tawna tu khang zang mak tei ni, phone swna na kaniw khang kani asa tiilou ti tho. Gaymei tuang taanv hei ta hei taanc patmei tuang ganv kiu the. Ravguangc nac ling kiu ta hei sw nimei kiu nchammei ganv the. Kazuanlou khou kalam kiu thu, hei laaloumei dak hei mata khat khang na de. Hei mbang dat kani de, church building hei ni lan dat kani de. Lan bammei hei tii bammei tuang chance hei nkhamhmei khatni nuh e, mansei gaymei khang tho. Hei kazuanlou kamei ta sansimei pung e twna ning e. Heikumna arui ning e, hei ruina taanv aniu ruina Ravguangc tuang taanv hei ta hei taanc bammei hei aniu tuang ringh bam khang taanv bam tu ram mak ge. Ravguangc khang taanv bammei hei aniu ringh bam phangmei zaeng rui Ravguangc khang taanv bam tuang e twmei thu ninglou o. Heikumna arui na masut e khatni kalum e. Kham khou Ravguangc tuang ravkai hei lan pat dat rap, building hei lan pat dat rap tu tho, aniu tuang chwn hei swn tha lana, aniu tuang kheiliak hei gaymei biak thangc gu lana, kalingmei tuang lwmmei ta nai lana, kalingmei ni born again Ravguangc nac ling kiu sw lana aniu guang kariu dat rap tu khang khou aniu ruina Ravguangc ta thuanmei kalummei Huayneymei thiak hei ni bai pung the. Ravguangc na chwnmei thiak khou kalum dat ngam pung e twmei hei alungning khou naimei the. Hei tei ni guang tangmei sw kan di tho. Guang dat pu kang khou charynna aniu tuang thiak rui aniu tuang lasa kalaina guang dat khou, Ravguangc tuang building, ravkai tuang building hei lam parap tu khou thu mapung phaumei tuang, nchumhmei khou khatni kalingmei tuang kalummei tei aniu sw dat khang karamlou khou twmei hei salouna tang kan the. Swloumei kathuicna khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw pu diu. Aniu rui na ariu dam san Ravguangc rui lamluailou pu di tho. Amen.